استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. الفاتحة بنيت القبول وتمام كل سول ومأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح السيد الشيخ الحسن البصري وسلسل الجنيد البغدادي والشهيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح السيد الشيخ الإمام محمد بن إسماعيل البخاري والإمام مسلم بن الحجاج القشيري، وإلى روح السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله، وإلى روح الشيخ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي والشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حجي محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل والشيخ حجي زين الأنمي سيد عبد القادر الحسن سيد سمان عبد القادر الشيخ حجي محمد سعراني بن حجي محمد عارف والشيخ حجي حسين قدري وأبي وجده والشيخ حجي محمد سرواني عبدان البنجري والشيخ حجي محمد سمان مولية والشيخ حجي محمد زيني عبد الغني والشيخ حجي حسين الأهلان سيد رب الأحمد، وإلى أرواح جميع مساكن معلمنا أرواح والدينا أمهاتنا وقرابات وذي الحقوق علينا وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم وينمي الرحمة والمغفرة وينفعنا ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يرزقنا وأزواجنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة في خير وفي وعافية، أن الله الكريم يمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وبطول العمر في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص وصدق اليقين، أن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، أن الله يدخلنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب، على هذه النيات وعلى كل ما نوى بسنبل الصالحون إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بكرم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كتاب دليل الفالحين شرح حديث رياض الصالحين حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبالمدرين من باب فضل ضعفاء المسلمين والفقراء والخاملين. Ini bab menyatakan fadli kelebihan dhaafatil muslimin, orang-orang yang lemah daripada muslimin, lemah, kelebihan orang yang lemah. Lemah apa? Lemah jasmani, lemah pikiran, ya. Lemah jasmani itu kada kau baga lemah pikiran, nah, atau lemah harta, fakir, wal fuqara, lemah-lemah, orang-orang pinggiran lah, orang lemah, istilah orang cilik, orang rakyat jelata, gitu. Lemah, bukan orang besar, bukan punya pangkat, bukan punya kedudukan, orang lemah dari bang, lemah segalanya. Tapi malah ada kelebihan, fadl, kelebihan orang yang lemah dari pemisah. Wal fuqara, dan yang fuqara. Fuqara itu kada bisi harta, pas hidup kekurangan, hidup serba kekurangan, ya juga kan. Tapi ini orangnya orang soleh lah,
orangnya walaupun lemah tapi sembahyang tetap aja, kewajiban tetap aja. Biar miskin tetap taat kepada Allah. Mun sudah miskin sembahyang kada, itu sudah kelebihan itu. Itu karena dunia akhirat sudah miskin hidup. Dunianya miskin, akhiratnya miskin. Nauzubillah. Biar akhir misalnya sudah dunia miskin tapi akhirat mudah-mudahan jangan miskin lah. Nah, artinya kaya dengan ibadah, kaya dengan amal. Nah, jadi itu tadi orangnya doa apa? Orangnya lemah tapi orangnya tetap takwa, taat kepada Allah. Fakir, tidak punya harta tapi tetap taat kepada Allah. Wal khamilin, dan lagi khamilin. Khamilin itu orang yang tersembunyi, tidak mau menonjolkan diri. Orangnya sembunyi aja, kada banyak apa. Kada banyak anu, kada hendak tampil macam nang segala. Nah, itu tuh ada juga kelebihannya lah. Khamilin itu menyembunyikan diri. Walaupun mereka kada fakir. Kada mau nang tampil. Ya, tampil itu ada macam-macam juga pulang. Lamun kada mau tampil lalu siapa nang jadi khatib kena? Lah itu salah pulang lah. Karena maunya jadi khatib dia, karena mau tampil lah itu salah juga. Siapa nang jadi khatib kena? Itu harus ada. Jadi tampil nang baik ada. Nah, ini nang maksudnya nang baik aja nih. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kada salah ini surah Kahfi lah. Wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashiyyi yuriduna wajhah wa la ta'du 'ainaka 'anhum. Nabi diperintahkan Allah, wasbir nafsaka, tahan dirimu. Wasbir, tahan, sabar, artinya jangan, tetap aja tahan dirimu. Ma'alladhi, bersama atau berkumpul dengan orang-orang yang yad'una rabbahum, mereka berdoa, beribadat kepada Tuhan. Yad'un situ ay ya'budun rabbahum. Ini sahabat, Nabi perintahkan Allah supaya kepada sahabat-sahabat Nabi yang miskin seperti Abu Hurairah, ashabus suffah yang miskin-miskin yang diam di kerbisi rumah, diam di emper masjid aja lah, itu banyak sahabat Nabi itu. Nah, jar Tuhan lalu Nabi anu aja, tahan aja, jangan hubungilah mereka dengan baik itu ta. Ya da'una rabbahum, mereka berdoa atau menyembah Tuhan bil ghadati wal ashi, di waktu pagi, di waktu sore. Yuriduna wajhahu, semata-mata ikhlas menghendaki ridhonya Allah. Wala ta'du 'ainaka 'anhum, jangan kamu alihkan pandanganmu dari mereka. Walaupun mentang-mentang orangnya susah, lalu kita kada mengapai, kada mahawasi lah, mengalih pandangan. Nah, tetap aja pandang mereka dengan baik, hubungi mereka dengan baik. Tapi orangnya tadi ya da'una rabbahum, beribadat. Nah, itu ya misalnya itu Abu Hurairah dan para ashabus suffah yang diam di mana? Di ember masjid tuh. Nah, jadi Nabi disuruh tetap aja hubungi mereka dengan baik. Jangan dialihkan pandangan. Mentang-mentang susah lalu kada mahawasi aja, kada mau, janganlah. Nah. Wala ta'du 'ainaka 'anhum. Karena itu orang-orang yang punya kelebihan tadi. Nah. Wala ta'du 'ainaka 'anhum. Itu satu ayat tadi lah sini. Banyak tuh sahabat Nabi, Ammar bin Yasar, Suhaib Ar-Rumi, orang lama-lama semua. Suhaib itu malah dari Rumsan datang. Abu Hurairah bang, nang ianya lah, dan pemimpinnya tuh, kepalanya. Nah, sedikit kan di bisi rumah. Jadi gawian bubuhan itu, habis sembahyang, habis apa, subuh, masing-masing mencari usaha. Ada yang mengangkat, mengambil upah, mengangkat, lah. Ada yang mengambil upah mencari kayu, macam-macam tu gawiannya sahabat tadi. Tapi sebelum Johor sudah kembali ke mana? Ke masjid pula. Nah, berusaha juga.
gurinya di mana? Di masjid itu, Bang, di Hege Masjid. Nah, terhadap mereka-mereka itu Rasulullah diperintahkan oleh Tuhan, baik-baik, artinya tahan diri, jangan mengalihkan pandangan, pokoknya hubungi mereka dengan baik. Nah, kalau pang mentang-mentang susah. Hadis yang pertama, An Harisah bin Wahb radhiyallahu anhu qala. Harisah bin Wahab radhiyallahu anhu, dia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala ukhbirukum bi ahlil jannah. Hendakkah, maukah kalian aku beritahu siapa penduduk-penduduk surga? Ala ukhbirukum, hendakkah aku beritahu ahlil jannah, ahli surga itu siapa? Penduduk-penduduk surga itu. Sebelum sahabat menjawab, Nabi sudah, kullu dha'ifin mutadha'af. Nah, penduduk surga itu kullu dha'ifin. Semua orang-orang yang dha'if, yang lemah tadi. Lemah harta, lemah tenaga, lemah pikiran. Dha'if. Lemah keadaannya. Ya, tapi orangnya tetap ibadah lah, tetapi. Mutadha'afin. Betul ain. Orang yang dianggap orang hina, dianggap orang kecil, wong cilik, dihinakan orang, orang hadirnya kada menambah orang, ada kalau istilah hadir kada menambah, adanya kada menambah, kadadanya kada mengurangi, jadi kadada orang biasa pada. Nah, ujian Nabi itu malah ahlul jannah itu, penduduk surga itu, tapi tetap ibadat itu tah. Mutadha'afin. Lau yuqsimu 'ala Allah la abarrah. Seandainya dia bersumpah Allah Allah la abarrahu, Allah terima sumpahnya. Maksudnya, artinya dia berdoa, Allah terima doanya. Pada orangnya bilang pina kada ada anu, kada ada potongan apa-apa, tapi kalau nyampe doa Allah terima doanya. Allah dia bersumpah, Allah luluskan sumpahnya. Itu ujian Nabi penduduk surga itu. Nah, kan orang dhaif aja. Ala ukhbirukum bi ahlin nar. Nah, sebaliknya pulang, maukah kalian aku beritahu ahlin nar, penduduk neraka, penghuni neraka itu siapa? Tadi sudah penduduk surga, sudah penghuni neraka siapa? Kullu utullin jawazin mustakbirin. Kullu utullin. Tiap-tiap orang yang kasar, keras, kasar. Pepender kasar. Lah, kada pina lemah lembut, pepender tu mumpah, klotok-klotok. Aljabi. Orang jarang mau beparak tuh karena kasarnya itu. Nah, mustakbirin pulang, jawazin, utulin jawaz. Kalau anu di sini mananya al muhtal fi masyiati, berjalan belenggang, berjalan belenggang. Kada dasarnya, ada nang dasar lain ini nyusung hojon, mau lo berjalan musim, kayak orang mengan itu bang lah. Kasar orangnya, no pina bagak kah bahasa kita gitu. Nah, itu jadi Nabi penduduk neraka itu mustakbirin pang ujung-ujungnya, mustakbirin apa, takabur itu apa ya, takabur itu mananya kada mau menurut nang bujur. Coba ya gawean pendere dia anunya benar ya, kada mau menurut batarul haq gontum nas. Nah, menolak nang bujur, ada nang pina memendari pina anu pian anu ditolaknya mentah-mentah. Nah, dan menyepelekan orang lain, orang dianggapnya sampah aja, orang dianggapnya sampah aja. Nah, itu tuh jadi orangnya itu tadi, itu jadi penduduk neraka itu. Nah, kasar, betul, kasar lah.
Ama baagak bahasa kita. Al-Qasirul Batin. Nah itu penduduk neraka. Na'udzubillah min nazalik. Nah, kita berdoa mudah-mudahan jangan termasuk orang inilah. Kita berdoa Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dalam Latif Haddad tah Habib Abdullah doa sidin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami minta ridho pian dan surga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Berlindung daripada murka pian dan api. Ya Allah, kita berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Mudah-mudahan jangan termasuk kita. Amin. Kemudian hadis yang kedua, Qutulin al-Qadir Jafi jawad bidul jim dan sebuah al-Fisul al-Jumu' al-Manu' al-Dahmul Muhtar al-Masyir An Abil Abbas. Abil Abbas Sahal bin Sa'di As-Sa'idi. Sahal bin Sa'd As-Sa'idi. Abil Abbas Sahal bin Sa'd As-Sa'idi Qala, berkata sahabat Sahal, marra rajulun, lalu seorang laki-laki ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi duduk dengan ada beberapa orang samping sidin, ada orang lalu. Nah, lalu orang tuh ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala li rajulin indahu jalisin. Maka Nabi bersabda bagi laki-laki yang ada di samping sidin, duduk. Dan Nabi, ma ra'yuka fi hadza? Siapa itu? Nah, yang lalu itu siapa? Ma ra'yuka, bagaimana pendapatmu fi hadza nang lalu tadi itu nah. Kali ini patuh atau ini tahukah nang dihiga Nabi nih. Nah, jan Nabi siapa itu, bagaimana pendapatmu tentang orang nang lalu tadi? Lalu rupanya tahu nang dihiga Nabi nih, tahu lawan nang lalu nih. Rajulun min asyrafin nas. Wah, itu rajulun, seorang laki-laki min asyrafin nas, daripada apa? Asyrafin nas, orang yang mulia dari manusia. Pejabat atau orang tinggi yang punya pangkat itu. Nah, ujar siapa? Ujar laki-laki tadi jawab Nabi. Nah, Nabi bertakon, siapa itu? Oh, itu anu, si anu. Nah, orang asraf, asraf itu biasanya orang mulia. Nah. Hada, ujar nang tadi pulang bedakan lawan Nabi nih. Wallah hariyun in khotoba ayun kaha. Sebenarnya in khotoba, jika dia khotoba meminang perempuan, ayun kah, pasti diterima orang. Oh, jangan namanya sendiga Nabi nih, punya tahu sekolah. Nabi itu jadi penakoni, maksudnya tahu lah. Orang tu pian ya Rasulullah munnya meminang toh, bah pasti diterima orang toh. Oh, berarti orang apa toh? Wa in syafa'a yusafa', kalau dia apa membela seseorang, diterima pembelaannya. Itu penjelasan tadi bagaimana. Pas kata Rasulullah SAW, dia main Nabi. Nabi kada memberikan komentar. Simbah itu adalah was marrorojulun, lalu pulang seseorang. Jadi sudah tadi ada pulang lalu. Faqalallahu Rasulullah, ujar Nabi lawan tadi, ma ra'yuka fi hadza? Kayak apa tuh, Bang? Nih, Bang, nih. Nang lalu nih. Nah, rupanya tahu juga nih, nang nih tahu Nabi lah. Nah, itunya itu hikmah, artinya ada aja sebabnya Nabi jadi takut pastinya. Faqala, ya Rasulullah, hadza rajulun min faqara'il muslimin. Bah, nang ini orang uyuh kan. Nang ludi ini uyuh orang ini. Jal Nabi, au jersi ada tadi laki-laki tadi. Hadza hariyun in khotoba alayun kaha. Sebenarnya seandainya dia meminang, bah ada nama maunya menerima nih. Lain pada tadi, ini balikan yang tadi rupanya. Nah, wa in syafa'a alla yusyafa'. Lamun yang membela seseorang, ada harapan diterima pembelaannya. Nah, orang sakit, orang doib, orang fakir. Wa in qala al isma'il qawli, lamunnya bau ucap, siapa nang mau mendengari? Mau jalan ini lancar juga nanti higa ini higa Nabi ini. Nah, jar Nabi sudahlah. Nah, qala Rasulullah, ini Nabi memberikan komentar. Nah, hadis Rasulullah bersabda, hadza khairun
min mil'il ardi misla hada. Hada khairun min mil'il ardi misla hada. Ini itu orang ini itu nang kepadakan itu khair, itu malah itu nang baik. Itu yang baik daripada sepenuh bumi seperti dia ini. Nah, kan. Jadi Nabi nya kada tahu pang nya tahu nang kisah tadi tahu nang pakirnya aja orang kada tahu bahwa inya ni orang diapai. Ini orang takwa kepada Tuhan rupanya lah orang Nabi tahu itu. Nah, itu nang baik orangnya walaupun dianggap orang hina, walaupun dianggap orang sepele, dianggap orang sampah aja ya Allah. Tapi malah itu yang lebih baik daripada apa? Mil'il ardi sepenuh bumi daripada ini. Nah, di sini Rasulullah menyatakan kelebihan orang-orang yang fakir tadi. Tapi orangnya fakir taat kepada Allah. Nah. Jujur aja nya meminang orang ada. Orang menang fakirnya nya memintakan syafaat, membela sesuatu ada kada terima orang, dianggap orang kecil. Nah. Tapi malah itu nang baik ya Nabi. Hadis yang ketiga an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ihtajjatil jannah wan nar. Apa juga tadi ihtajjat berhujjah begitu berpender lah biasa aja neraka lawan surga. Nah, neraka bebanan lawan surga berdua berpenderan. Neraka itu sudah ada lah, surga pun sudah ada. Surga di atas di langit yang ketujuh. Nah, surga ada delapan ya kah, surga itu delapan buah ya, delapan buah jannatun na'im. Jannatul Firdaus yang paling tinggi, Firdaus, Jannatul Naim, Jannatul Ma'wa, Jannatul Adnin, Darussalam, Darul Jalal, Darul Qoror, apakahnya 8 itu surga. Kalau neraka itu 7. Ini termasuk iman kita kepada hari kiamat lah. Rukun iman yang ke-6 percaya kepada hari rukun iman yang ke-5 lah. Percaya kah? Percaya kepada Allah, malaikat, kitab, rasul, ya hari kiamat lah. Nah, iman kepada hari kiamat yaitu diantaranya percaya adanya neraka, adanya surga. Nah, kita wajib percaya itu, yakin ada surga itu 8 tadi, kemudian neraka itu ada 7. Macam-macam neraka itu, jahanam, yang paling tinggi neraka, yang paling di atas ngarannya jahanam. Untuk siapa itu? Untuk orang beriman, nang berdosa, mati karena sempat taubat. Nah, maka disiksa di neraka jahanam sekedar dosanya. Karena ada iman, diangkat, dikeluarkan pada surga, pada neraka itu tadi. Nah, sekedar dosanya, itu nang paling di atas. Kemudian di bawahnya ada lazo, ada sakor, ada hutamah, ada apa lagi? Nah, neraka nang paling di bawah, apa pengaruhnya yuk? Nah, yang paling di bawah nang pengaruhnya neraka aja. Nah, hutamah lah, yang paling di bawah. Oh. Itu ada susunan-susunnya. Ini untuk orang Yahudi ada, untuk orang Majusi ada, untuk orang munafik ada. Nah, lah. Itu 7 macam. Nah, itu neraka. Nauzubillah minan nar. Lalu ujar siapa? Ujar neraka lawan surga, ini bahanu nih bahujjah, bapak juga kita berpenderan lah ya. Nah, ihtajat gitu. Takhosomat, oh ada madakan takhosomat, bapak berebut masing-masing anak mengambil. Pakoratin nar, ujar neraka, piya al-jabbarun wal-mutakabbirun, aku mengambil untuk aku al-jabbarun, orang-orang yang jabbarun, orang-orang yang apa, gagah-gagah, orang nang takabur maksudnya jabbar itu. Orang nang ketujuh mengerasi orang lain ya kah, tanpa kebenaran, tanpa sebenarnya ya kah, mau keras, mau dia menang sendiri aja, atau orang kayak apa kalah salah bujur, penting gasak dulu. Kalau tahu salah atau bujur, gasak ampun seorang juga. Nah, itu tuh jabbar karena itu. Itu Tuhan itu ampunnya, maksudnya jabbar itu. Adanya diambilin sifat Tuhan. Nah, itu aku jar neraka. Karena bubuhan aku tuh kesel, masuk ke dalam aku. Wal mutakabbirun, dan orang-orang yang takabur. Takabur itu ya tadi menolak yang benar. Lah, tahu aja orang bujur, kada mau masih.
pokoknya kebenaran tuh harus datang dari dia. Kalau dari orang lain kada mau. Oh, tuh kan dari saking anunya tuh. Kada mau. Oh, bujur ikam semalam tuh bujur ikam. Nah, itu kada takabur tawadu ngarannya lah. Oh, bujur ikam, ikam bujur. Oh, aku nang salah. Nah, juro tawadu tuh. Urang bujur, dasar bujur juga, Bang. Lah, ada ini kada de mau mun urang lain bujur no, inya aja nang bujur. Urang lain salah. itu orang takabur katanya. Lain nang belang baanu tuh lain takabur nang olopang apa? Nang tadi. Baagak apa katanya? Ya kah? Nah, kemudian ujar surga pulang qalatil jannah piya du'afa unnas wa masakinuhum. Aku kena nang untuk aku masuk ke dalamku du'afa unnas, orang-orang yang lemah daripada manusia, manusia-manusia yang lemah, manusia-manusia yang apa tadi dianggap sepele orangnya, orang wong cilik tadi lah, orang nang kada punya apa-apa. Wa masakinuhum, dan orang-orang yang miskin-miskin, miskin hidup tapi tetap taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kena aku ampunnya di surga, aku masuk. Nah, waktu itu faqadallahu bainahuma, maka Allah tetapkan, Allah putuskan di antara keduanya. Ujar Tuhan, annakal jannah, engkau hai surga, rahmati, itulah rahmatku. Surga, engkau hai surga, rahmati, rahmatku. Surga itu rahmatku ya Tuhan, ikam surga. Arhamu biki man asya'a, aku akan berikan rahmat dengan memasukkan dengan apa engkau masuk ke dalam engkau orang-orang yang aku kehendaki. Nah, jadi siapa yang dikehendaki Tuhan masuk ke dalam rahmat Tuhan akan dimasukkan ke dalam jannah, ke dalam surga. Wa annakin nar, engkau hai jar Tuhan lawan neraka nih. Eh, neraka annakin nar azabi, itu khusus azabi. Azabku, u'azibu, aku azab di dalam engkau, man asya'u, orang-orang yang aku kehendaki. Nah, jadi masing-masing sudah dibagi Tuhan lah, ini pada-padanya sudah. Walikilaikuma alayya mil'uha, untuk kalian berdua, atasku sudah mesinya. Jadi spesial, nang orang dapat rahmat Allah, dimasukkan Tuhan ke dalam surga rahmat. Dan orang nang azab Tuhan, nang apa menentang Allah, berdosa-dosa dimasukkan Tuhan ke dalam neraka. Ini sudah ada bagian-bagiannya lah. Nah, jadi penduduk surga tadi orang nang lemah-lemah aja orang. Tapi bukan berarti orang nang anu kada masuk, jangan salah paham pulang lah. Nah, bagi mereka yang taat kepada Allah walaupun bukan lemah, ya kalau orang tinggi juga, orang di dunia sudah tinggi, orangnya taat kepada Allah, kemana? Tetap masuk ke surga juga. Kalau pang dibalik kena, oh jadi bukan pejabat-pejabat itu kada masuk kada kayak itu kada. Apa orang tinggi-tinggi kada masuk? Ada. Kalau mereka taat kepada Allah, itu masalah taat lain pula. Inna akramakum indallah atqakum, orang yang takwa itu bisa. Nah, ini nang untung pulang. Nabi Sulaiman, ya kah? Mana raja besar Nabi Sulaiman itu kan raja nong paling tinggi jabat. Siden mana sudah di dunia, nah di akhirat apa surga lain pulang. Jadi ada juga kayak itu toh. Di dunia mulia, di akhirat mulia. Hadis yang keempat An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda Rasulullah, innahu la ya'tir rajul azimus samin yaumal qiyamah la yazun indallah janaha ba'udatin. Muttafaqun alaih, bahwasanya datang seorang laki-laki yang besar kenal awaknya samin pulang azim tu kana bar kita samin tu apa lamak sudah kenal lamak pulang tinggi besar datang hari kiamat dia. Nah, di hari kiamat datang di padang mahsyar. Sekalinya la yazinu indallah, tidak ada apa? Tidak ada timbangan di sisi Allah seberat ba'udah. Ba'udah apa? Nyamuk.
ya kah baudah baudah nyamuk jelah nah mengkonon awak tadi nung besar tadi hari kiamat itu kada apa-apanya dibanding lawan setimbang nyamuk kada anunya kada apanya dibanding dengan apa nang besar tadi lah kalau pang dikira bahwa matang-matang besar apalagi tadi gemuk lalu cagar dapat anu belum tentu lah nah tidak ada timbangan di sisi Allah seberat nyamuk pun maksudnya apa situ ya nah buat sih bukan di situ bukan dari badan bukan dari keadaan tapi dari ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala lamunnya takwa kepada Tuhan dapat muttafaqun alaih. Hati yang kada Tuhan kada memandang dari segi badan. Ya kah? Ada di hadis lain, innallaha la yanzuru ila suwarikum. Adakah hadis lain lah sebagai penguat. Allah kada memandang rupa. Kalau pang mentang-mentang rupa cantik, jangan bini-bini, tampan jangan laki-laki, apakah itu dimuliakan Tuhan karena rupanya bagus? Tuhan itu mendang ke situ. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Dan Tuhan kada memandang ini potongan badan sehat kuat atletis orang hebat lah apakah itu orang mulia mentang-mentang badannya tadi kuat bagus ada Tuhan kada memandang ke situ walakin yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum yang dijadi pandangan Tuhan nih nang di dalam dada nih ila qulubikum ni hati nah takwa takutkah lawan Tuhan kadakah wa amalikum dan gawian amal tuh biar orangnya lemah aja tadi tapi amalnya bagus nah orangnya kuat bagus tapi amalnya kada nah, tapi kedua-duanya mana badannya bagus baik amalnya pulang taat lah nah rupanya pulang itu lebih lagi itu nah cuma pandangan Tuhan di dua hati dan amal itu dah. Nah. Wa anhu, riwayat daripada Abi Hurairah pula. Anna mar'atan sauda, ada seorang perempuan hitam. Buhan anu situ nih, buhan Afrika lah. Perempuan seorang perempuan hitam. Kana taqumul masjida. Sidin ini gawian tukang apa? Jadi marbot apa? Marbot kah? Anu apa namanya? Tukang sapu lah. Apa sebenarnya? Tukang sapu masjid. Marbot. Tukang sapu masjid nah. Marbot gitu lah. Kaum, nah kita nak kaum leh, semua kaum masjid. Nah, ada bini-bini aja orangnya sauda pulang, orang apa hitam, bubuhan anusan Afrika itu. Nah, takumul masjid. Itu satu riwayat. Ada riwayat lain asaban pemuda. Ada riwayat lain laki-laki. Nah, jadi ada dua tuh, ada dua riwayat. Papa kodaha, awa pakodahu Rasulullah. Nabi mencari mana nang biasa menyapu masjid tuh. Jadi Nabi kita pada Rasulullah mencari Rasulullah. Pasal anak wahnu ni ada dua riwayat lah. Ada nang madahkan riwayat pertama tu di bini-bini orang hitam. Ada riwayat lain laki-laki hitam juga sama tukang merebot tukang sapu masjid. Jadi kaum kadeda ditakuni oleh Nabi. Pasal anak. Mana si anu tu mana nang tukang anu? Jadi Nabi kita mencari. Lalu dijawab oleh sahabat, pakalu mata mati sudah meninggal orangnya. Terkejut Nabi meninggal. Ujar Nabi, apalah kuntum adzan tumuni bih? Bahasa kita kenapa aku jadi kada diberitahu? Ini kan anu ne kaum masjid lah. Kenapa aku kada diberitahu inya meninggal? Artinya pakaan nahum sogoru amroha abro dianggap orang anu pang dianggap orang kecil orang kada jadi kada perlu Nabi di bapak seolah-olah kayak itu toh sahabat kada perlu memberitahu lawan Nabi
joko sahabat nang besar kah Abdurrahman bin Auf umpamanya, atau siapa nang sahabat-sahabat nang Nabi nang itu bisa diberitahu. Ini nang apa pun ini biar kalau tahu Nabi kada bapa jua. Mereka menganggap kecil, lalu kada memberitahu lawan Nabi, padahalnya meninggal dunia. Nah, Nabi mencari insiden, mana orangnya? Meninggal ya Rasulullah. Hah? Mati ya sudah. Ujar Nabi, "Daluni ala kubri, mana kuburnya? Mana kuburnya?" Nah, Nabi kita, "Mana kuburnya?" Mesti kada tahu, Bang. Ya bisa jelek, ya, kada tahu lah, nya orang kecil banyak mati disimpan orangnya di mandi orang kuburnya. Kada bakiau siapa-siapa. Lah, kalau Bang bakiau sekampungan umuman si anu meninggal dunia innalillahi wa inna ilaihi raji'un telah meninggal kada ya, kada tahu. Nah, ujar Nabi, "Daluni ala qabrihi, mana kuburnya, mana? Tunjukkan kepada ku kuburnya." Di situ ya Rasulullah, di ujung situ kuburnya. Loh, di ujung sana. Nah, han pada lu lalu pada kan orang langsung Nabi ke sana. Sampai di kubur itu apa? Fasalla 'alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sembahyang di atas kubur. Nah. Boleh kalau sembahyang di atas kubur, kita belum sembahyang jenazah lah. Kita melawat umpamanya kada sampat lagi sembahyang sudah dibawa orang jenazah sampai ke kubur. Di atas kuburan sembahyang kita bisa baik sebelum talakin kata serah eh. Menyaman itu belum sesudah talakin lah. Belum talakin oleh pulang gitu orang dibak lah. Tapi serah eh, lihat keadaan. Nah, sudah orang bulikan sembahyang kita ke mana menghadap bayang di kubur, ke mana menghadap? Menghadap mayat kah, menghadap kiblat kah? Mun menghadap mayat belakang kiblat. Mayat menghadap, ya kepala kan sini lah dikubur ya Allah. Nah, kita sembahyang di apa tuh kuburnya? Di belakang mayat ya Allah. Menghadap kiblat juga sembahyang menghadap kiblat lah. Jadi membelakangi ya Allah tah, membelakangi mayat ngarannya. Kah? Bisa menghadapi mayat juga tapi di sisi belakang sini nah. Jadi mayat menghadap kiblat, kita menghadap kiblat. Nah, sama kita menyembahyangkan di anu juga tah. Nah. Disembahyangkan Nabi. Di mana anunya sama ya kayak bisa usolli ala hadzal mayyit arba takbiratin, aku sembahkan mayit ini empat takbir fardhu kifayah karena Allah lah nyenggen situ aja aku sembahyang atas si mayit cukup biar kada buat antak empat takbir tah boleh aja cuma nang bagus tuh lengkap pang lah Allah maka panjang tuh aku sembahyangkan atas ini mayit empat takbir fardhu kifayah karena Allah taala mun sorongan menjadi imam jadi sembahyang. Nah, empat takbir juga kada berakaat pang. Ya Allah. Nah. Allahu Akbar. Nah, pada rakaat pertama, takbir pertama Fatihah leh. Fatihah. Takbir kedua Allahu Akbar apa? Selawat leh. Ya, takbir kedua selawat. Allahumma shalli sekurang-kurang selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nang bagus lagi mun yang awal sambungi pang. Ya Allah. Wa ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita. Nah, takbir ketiga doa atas mayit. Nah, doa atas mayit. Allahumma ighfir lahu, ya kah? Sekurang-kurangnya Allahumma ighfir lahu. Tah, itu sekurang-kurangnya. Kalau kada hafal panjang manajer. Ingin sebut Allahumma ighfir lahu, ya, mun laki-laki, min bini-bini, Allahumma ighfir laha. Mun berdua pang, Allahumma ighfir lahuma, mun banyak pang, Allahumma ighfir lahum. Bos orang kada tahu ni tu ja. Allahumma ighfir lahu sebetulnya cukup aja. Mun kada tahu jawab. Nya ada nang kada tuja. Mayatnya ba empat, limang pejar doanya. Allahumma ighfir lahu jua lah. Ya mayatnya kan hum ya Allah. Kalau berdua huma, kalau banyak hum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Kada hafal ni tu sebutin aja Allahumma ighfir lahum cukup asal berdoa nah daripada kada menyembahyangkan lalu bisa nang keempat Allahu Akbar salam lah tapi ada pang bagus dibuat sedikit jangan nang keempat dah Allahu Akbar apa bisanya Allahumma sebelum nang anu dah ini bisa juga Allah langsung salam bisa juga lah nah bisa juga dibaca doa apa dibaca doanya biasanya rejak. Allahumma ighfir lahum. Sudah tadi Allahumma inna ada abduka itu doa. Cuma mun kawa bagus banar pang lah doa untuk mayat tu dipanjang bagus mun kawa. Makanya orang cek menyuruh nang sembahyang tu
dicari nang pinahapal banyak doanya. Mbah, Allahumma inna Allahumma qfir lahu wa rahmu wa afi wa afu anhu. Akrim nuzulahu. Nah, ampuni rahmat macam-macam tadi, akrim nuzulahu, muliakan tempatnya. Wasi' madkhalahu, luaskan tempat dia masuk kubur. Anis wahsyatahu, apa? Anis wahsyatahu, hibur di tempat dia yang sepi, yang apa aja kita tuh wahsah tuh seram. Nah, jadi jangan sampai seram ya. Ini doa yang baca nih. Waja'alil jannah maswahu, jadikan surga tempat tinggalnya. Nah, sahabat mendengar Nabi membaca tuh, jakanya aku nang mati nih. Jadi sahabat mendengar Nabi membaca doa itu tadi. Nah, ada lagi sambungannya tuh, Allahumma inna hadza 'abduka, ini hamba pian ya Allah, kharaja min al-khuldi, keluar daripada kesenangan dunia, masuk ke dalam kubur, dan nang didapati macam-macam di kubur. Amunnya bagus ya Allah, Allah kalau fazid pisani, tambahkan kebagusannya. Wa in kana musian, lamunnya kada bagus, fatajawaz anhu ma'afi, ampuni ya Allah. Nah, tah. Itu doa Nabi. Waktu menyembahyangkan sahabat, sahabat di belakang Nabi mendengar itu, jakanya aku leh nang jadi mati. Saking anunya tuh mendengar doa Nabi itu. Nah, kemudian takbir keempat, Allahu Akbar. Allahumma apa tadi sambungannya tuh. Ya, ada yang langsung salam bisa juga, Allahu Akbar, Assalamualaikum bisa juga. Tapi ada bagus sebelum itu dibaca doanya lah, mun hendak dah. Allahumma inna hadza 'abduka, sudah apa tadi? Keempat dah. Allahu Akbar. Terus kalau gimana orang mati jadi kada terpinggir lagi. Sembahyang pahalanya ganal benar, menyembahyang orang mati nih pahalanya ganal benar lah. Nah, jakanya kawa gitu tuh semuaan lah. Ini kadang-kadang sembahyang salah jar anu aja situ aja jar aja situ aja. Seorang belum wudu lagi sih. Orang melawat tuh wudu dulu. Kada apa-apa bang, menyembahyang itu dengan niat mudah-mudahan apabila aku mati banyak juga yang menyembahyang akan. Nah, itu karena memang itu siapa nang mengerjakan sesuatu dibalas kena. Jadi kalau orang ketujuh menyembahyangkan orang mati, inya mati kena. Lihat deh. Siapa nih buhan mana datangan nih? Kada tahu buhan mana kah datangan banyak. Soalnya malaikat datang. Lah bisa itu nah, Tuhan. Nya si Din ini lagi hidup ketujuh menyembahyangkan orang mati. Lah di mana aja. Nah, datang menyembahyangkan sudah. Bes. Nah, lihat ujar Nabi, mana kuburnya itu? Summa qala, inna hazihil kubur mamlu'atun zulmatan ala ahliha. Ujar Nabi, Nabi melihat sidin, diberi apa? Hijab Nabi melihat nang isi kubur tuh. Nang dalam kubur, hazihil kubur mamlu'ah zulmah. Penuh dengan dengan kegelapan. Kadap mana kuburnya? Kadap asal tadi. Nah, wa inna Allah ta'ala yunawiruha lahum. Alhamdulillah, Allah menerangi kuburnya bagi penduduk kubur sini. Oh, rupanya kadinya aja pang mati di situ, banyak juga orang lain di si kuburan situ lah, termasuk si tadi si pemuda atau tadi perempuan yang hitam, orang hitam tadi. Wah, Nabi gelap banget kubur sini, cuma alhamdulillah Allah terangi kubur itu bisolati alaihim, dengan sebab sholat aku atas mereka itu. Alhamdulillah nang Rasulullah nang sholat lah kada gampangan. Nah, pada nang gelap tadi jadi apa? Terang jadinya. Nah demikian juga orang nang apa? Yaitu menyembahyangkan di kubur tah. Mudah-mudahan berkat sembahyang kubur jadi apa? Terang. Terus salah satunya lah. Nah, ada juga berkat sholawat bisa. Itu ada juga satu riwayat, seorang laki-laki lalu di kuburan, lalu nyembaca salawat sidin yang lalu nih, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, lalu berdoa, ya Allah berkat salawat ulun hadiahkan salawat ulun nih lawan orang yang di kuburan ini. Itu ada riwayat tuh, kalau kada hilap Syekh Hasan Basri kah, Syekh Hasan Al-Basri. Didatangi seorang perempuan menangis-nangis, ya Allah, menangis-nangis apa, anak ulun meninggal, bini-bini. Nah, ulun minta amalan supaya dimapa, supaya inya
nyaman di kuburan. Lalu ujar Syekh Hasan Basri, baca selawat hadiahkan loninya, lawan anak ikam tok. Nah, bini-bini. Ya. Limbah itu esok hari datang bini yang tadi menangis-nangis. Kenapa? Ulun memimpi melihat anak ulun noh disiksa dengan api. Tadi. Cetel deh. Menangis benar. Minta dulu, ini seorang perempuan mati lah, nah, anaknya. Lalu mama malam harinya, mamanya malam hari apa, malam harinya mamanya bermimpi melihat anak tadi disiksa. Nah esok hari lalu didatanginya Syekh Hasan Basri minta amalan supaya anak ulun jangan disiksa lagi. Dibarisin amalan sholawat banyak di hadiah hilalnya. Nah itu tak. Itu kisahnya dulu. Malam berikutnya Syekh Hasan Basri bermimpi melihat seorang perempuan muda, cantik, bagus pakaian, luar biasa, harum pulang. Mana kuni sidin pinandulah pinun ulun. Oh, ya Syekh Hasan. Oh, tahu siapa ikam ni. Lah, ulun iya anak bini-bini nang datang ke rumah pian semalam. Nang pian lajari solawat. Jadi ikam iya itulah. Ujar ikam dalam siksa. Mama ikam berkisah menangis-nangis di sini nah. Nah, ibu jurai semalam. Mereka apa sebab mar? Nah itu kisahnya. Ada seorang laki-laki, ada seseorang lalu dikubur ulun berapa ekor ulun dikuburan situ, anu alkah itu. Laki-laki tadi membaca solawat, lalu menghadiahkan solawat kepada kami. Berkat solawat yang dihadiahkan tadi, alhamdulillah yang tadinya ulun disiksa, hampir disiksa Tuhan, malah diberikan rahmat oleh Tuhan. Nih, ya ulun jadi, alhamdulillah, itu bagus jelah. Jadi ini samping kita di kubur tu, ya baca Yasin, baca macam-macam Quran, tahlil, dan ada salam baca apa? Salawat, bagus kan baca salawat. Barang aja sa 10 kali ke 100 kali kah hadiah kan lo ni kau buat. Nah, insya Allah. Nah, jadi tadi Rasulullah kadilah ujar Nabi apa berkat aku salawat, salat di salat itu salat pak. Nah. Kubur jadi apa? Jadi terang. Muttafaqun alaihi. Suma taqumu aitak nusu. Tukang sapu tadi. Tukang sapu masjid lah. Hadis yang ke-6. Nah. Wa anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam rubba as akbar madfu'in bil abwaq law aqsama Allah abarra. Rubba banyak tidak sedikit, tidak sedikit as-asa orangnya pah tadi si potongan lalu ada potongan as-asa tuh bahari guru memaknai usang asik. Guru Darussalam bahari memaknai usang asik apa bisa kita usang asik tuh nih rambut tuh Jakarta tersuruh nah out-outan kan pokoknya orangnya usang asik tadi kada deh yang bersore bagus biasa lah. Akbaroh berdebu pulang. Hanya kata tersapui. Madwa imbel abuab munnya datang, ditolak orang. Nah, datang di pintu, jauh. Nah, saking anunya orang nih, saking kada bagusnya tu je. Tapi ya Nabi, lau aqsama Allah, kalau dibersumpah kepada Allah, Allah luruskan sumpahnya. Kalau dia berdoa, Allah kenalkan doanya. Ada sedikit nih tu. Jadi juga kita telah alpina orangnya wali itu lah pinanya melihat potongan kan sudah besar tapi bisa banyak jarum itu rubah banyak asok musak asik dari aut-autan berdebu pulang ditolak di pintu tapi jika dia aksama bersumpah kepada Allah atau berdoa kepada Allah, Allah luluskan sumpahnya. Dia berdoa, Allah terima doanya. Itulah penduduk surga tadi. An Usamah radhiyallahu anhu qala. Lewat dari Usamah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Usamah bin Zaid. Usamah ini anak
anak apa anak angkat Nabi lah sama bin Zaid. Abahnya Zaid bin Haris itu anak angkat Nabi, anaknya Usamah. Qumtu, Rasulullah bersabda, qumtu ala babil jannah, aku berdiri di pintu surga, kata Rasulullah. Ini babil ayo. Babil Nabi berdiri pintu surga ini ya. Malam Isra Mi'raj. Nabi kan pernah malam Isra Mi'raj Nabi masuk sini ke surga diperlihatkan. Malah masuk di babil jannah di pakana ammatu man daqala al masakin, maka ternyata kebanyakan yang masuk ke dalam surga itu al masakin. Masakin itu jama miskin, orang-orang nang uyu-uyu orang miskin-miskin tuh. Tapi orangnya tadi ya taat, miskin tapi taat. Nah kalau miskin nang kada penyembah. Wa ashabul jaddi, adapun orang yang kaya-kaya mahfusun, ditahan dulu. Kenapa jadi ditahan? Ini kita nih bilanya halal dihisap, haram diazab. Ya Allah, harta itu kan gitu, harta itu halal, harta halal semua dihisap, dihitung. Lamunnya haram diazab, karena banyak harta anak masuk, tunggu dulu, dihitung dulu. Nah menunggu itu ada orang miskin, apa nanti jangan apa nanti anunya langsung aja masuk lah. Makanya Sayyid Nabi Allah Sulaiman tadudi setengah hari pada Rasulullah, pada nabi-nabi yang lain masuk surga. Kenapa tadudi ya? Sidin Nabi Sulaiman tuh berapa harta sidin itu, dia apa dihitung setengah hari, berapa setengah hari? Hari kiamat itu berapa hari? Biyaumin kana miqdaru alfasana. Hari kiamat itu alfasana. Alfa 1000. 1000 tahun. Berarti setengah hari 500 tahun terjadi. Itu Bang lah. Hitung ini, hitung ini, hitung ini. Banyak, Pak. Nah, ada nabi-nabi yang lain. Nabi Ayub sudah aku dulu sudah, karena nang di bawah ada, nang dihitung ada sudah. Nah itu masuk surga juga sih Din, cuma tadudi itu karena itu tadi banyak. Nah, ghayra anna ashaban nar qad umira bihim ilan nar, adapun penduduk neraka qad umira bihim itu lain lagi sudah masuk aja. Nah, kemudian wa kuntu ala babil nar, pulang Nabi, aku melihat pulang berdiri di pintu neraka. Faida ammatu man dakhala an-nisa, ternyata nang banyak masuk ke dalam neraka an-nisa. Nisa apa nisa? Babiniyah. An-nisa, nisa itu bebinian. Jadi banyak bebinian kah masuk neraka, banyak laki, banyak bebinian? Kenapa yuk jadi banyak bebinian yuk? Memang bebinian banyak yuk. Nah, bebinian itu banyak mana kena lah. Di akhir zaman kada 1:50, satu laki-laki 50 perempuan. Nah, jadi memang manusia ini banyak bibinian kena lah. Nah, toh, di akhir zaman lebih lagi. Makanya penduduk neraka pun banyak bibinian juga, kena memang banyak. Tapi di samping itu ada juga memang ada dosa-dosanya. Dalam hadis itu banyak disebutkan Rasulullah. Nabi melihat dalam neraka itu ada nang bibinian-bibinian lagi itu ada toh. Ada yang diikat susu, ada yang susunya diikat. Nah itu Nabi melihat macam-macam. Ini orang anu, Nabi berkisah lalu Siti Ami, Siti Fatimah. Nah itu panjang hadisnya lah. Nah ya mudahan ya, anu nang apa, mudahan kita berdoa lah, mudahan jangan dimasukkan ke dalam neraka. Nah beginian dari muttafaqun alaih. Nah dengan situ dulu lah muttafaqun aljad alhabdu walgina sugih. Mahbusun ailam yudlahum ba'da fi dukhulil jannah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan iman, kesempurnaan Islam, taufik hidayah, ilmu yang manfaat, amal yang salihat, rezeki yang halal, yang luas, yang berkat, selamat dunia akhirat, dimasukkan ke dalam surga, dijauhkan dari api neraka. Berkat Rasulullah SAW wa bihaqqi suratil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.